songo dia do sa sitong na jolma na sitong di bagasang nguluna di Portibion. Altong jolma na sitong ima na toktong patuduhon ha jolmaon na sitong songon jolma. Mar macam teh jolmaon na teh ka jolma na songo dia depe na taboto. Ka jolma na boharu pe na taboto kamanginang. Jolma biasa do manang adong sesuatu na iboto hamu taringot tu manusia manang jolmao dang adong be holanido ate jolma do na iboto hamu biasa nak kenang na seulu tahataho tu dong atta mulu muruk kita setebi kotoran jolma oddoho torina hita taruh si 2 hurupi kamu mabadok di bagasar rahmat si 2 hurupi kotoran ya ruhu begi seorang istri madok kosongon itu tua matana mah jolmamu jolma oddoho ina beh sedis nei puang terdiri udah super minggu halahu sejebu naroa jolma harapin na dong biasa na mulut kimuruk saya cuk do tubu aka jolma hadiru ni jolma tapat dokon nama baik kita meradati cuk do tarokon itu jolma kan siapa hurupi nama baik kita meradat BABI jolma oddoho ya do songoni marsarito babi dohot lebu jono atau kadang nasi lebu tabu doho inna molo au juk do sale-aleana awi bain HP somal au rumah ben nasi da gabi sangap ho jarang doho ipakke guar mulau pale ale ho jolma ale yang guau na jutan inna babion tu lebon alai Roma lebu ya gak sombong gimana di botoho do babi ubain na songoni leam ai huat tong holadung joloma tepe ho asa adong na marguna siak ko anggu au di nguluk kuda bah adong ko na marguna na boy huliot tu jolma ahamai gogokku ine bana dungi susu ida mabain jadi molo tonggo songoni ho torus nina lubut tu babion tonggo leaho sale-aleana nang peboy alani ho si patana sida meradat gabi sangap ninna jadi mulai sini sayudu-udu ma babion merdalan molo keluar siak kadang pe udu-uduk dakola ni bana uduk-uduk do akageleng na anak kon di babi tong udu-udu sude bahasa udu-uduk kamu merdalan ina lubon duk sakadongan sitong do hitan waing madalaton hajol mauta on suku-suku do tu sude akar was ni hakabipi sitong do hamu sitong do au sitong do parhalado sitong do ruasi madalatong uluda songon jolma masing-masing mahita mangalusi ali diturpo kamu nakadongan si dapiti idok ibana ali jahuba si gom-gom hami macai sangap do goarmo jol mana sitong ima jol mana martuhan ido jol mana sitong dang diukur holan sian segi pamatangna adong tanganna adong pakna gudang nginamar pak disan adong tanganna gudang nginamar tangat disan adong pinggol adong matana gudang ninamar mata idak kadakai mar pinggol doi adong suarana marede boy do marede ibo wok ina ido dena cago bahkan umalo ibana marede
Si pigo baru pe boido, burung beo pe boido. Makatai. Alai jolma seutuh na ima. Orang yang mengenal Tuhannya di dalam hidup kita parjulu gabe jolma na sitong. Lani molo halak partuhan ibana lam sitong do hajol monyon. Alai molo lam nang ture ibana martuhan hajol monyon pedang dak ture. Alani do akainang togi hokkamu akamata asalam burju martuhan asalam dingkan hajol mauna. Kainang ajari hamu martuhan anak komunei asalam dingkan hajol mauna. Ketika kita kenal Tuhan, di situ kita menjadi manusia seutuhnya. David, dia seorang yang percaya kepada Tuhan dan melihat kemuliaan Tuhan di dalam hidupnya. Adong dua cara na ipatorang ibana di son ubain nabui si dauti mamereng hasangapon ni dibata di nguluna. Parcolo di bereng ibana madopak kana tinopai. Di langit di bereng ibana adong bintang do bulan. Adong aka obun, adong pidong na martonga-tonga langit. Di bereng ibana muse, di bagasan aka adarani, adong aka natinopan ide bata, ima sian aka dorbia, hewan. Ada di situ. Alai bereng ibana muse di bagasan air, di bagasan laut, ada makhluk berkeriapan di dalam air, ikan-ikan yang kecil sampai yang besar dan lain sebagainya. Di bereng ibana maksudi sangap doa pe Tuhan guar sangap nahi guar mi marmulia situ tu do guar. Itulah sisi kemanusiaan yang sempurna dari dalam diri kita. Napa dua hon hamunak kadongan dang holan marhite natinopay di bereng ibana di tadda ibana di ida ibana sangapon di bata. Alai di bereng ibana mamusay dopak dirina. Dopak dirina hadirion na secara fisik. Mula na ibana salak parman alay nung dari anak-anak. Song nere tuli garis yan pamangan ya kada danak dohot aka poso-poso dijadi hokop parangam mo. Dia melihat munculnya orang-orang muda yang selama ini mereka sering disepelekan, direndahkan, tetapi justru dari situ tampil menjadi orang-orang yang hebat. Ibarang ibana may luar biasa HP Tuhani. Sahat tu dirina isema lezol mai ninna ibana. Alai dilokodo hasurungan di ibana nampe umotik siakko. Ngagudang di ida doh dipakilalahon ibana. Aka hapasu-pasu hasurungan keistimewaan na jinaloni ibana siad debata nani ida ibana di leo debata tuaka jolmai hurian itu hatta na hinaholongan jolma nasitong berengot tamamuse yaitu manusia yang senantiasa berinternalisasi dan bereksternalisasi di bagas nguluna aha do mulai dok berinternalisasi biasana aka mahasiswa di ilmu kemasyarakatan sayulu do belajar taringot tuson belajar tentang kemasyarakatan bahwa mulai do berinternalisasi kita bisa berinternalisasi melalui indera kita sesuatu masuk di dalam diri kita mulai do bereksternalisasi ima memerankan sesuatu menunjukkan sesuatu dari dalam diri kita now singkatna tabereng majuda ya do songonisa ada pertunjukan drama marnatal madiki drama Natal. Mana di debaluat marteb baru, drama tahun baru. Jago do ka pemain drama noto. Ngadilatih jaladong berbakat. Boido tangis nama nonton holan alani na mangihuton dramai. Sarupa di songon nama nonton film ni Tuhan Yesus sita. Si pata maluta pahihut-ihut bahlungun nai. Jadi bahasa boy holan ala tabereng boy tangis si talanya ha? Karena kita sedang berinternalisasi yang di luar masuk ke dalam diri kita. Alai di sada sisi dan terus kita berinternalisasi, alai bereksternalisasi do hita jujut. Pataridahu dirita ise hita. Pataridahu dirita ise hita. Sonari
molo sedang berinternalisasi hita aha dona masuk tu dirita. Taingo do debata di bagasan ni molo bereksternalisasi hita. Sonari aha manay berekalak siya dirita. Adong go tarida hasangapa do hamulan di debata siya kadirita marhite ulaw tay. Molo jolma nadinggani. Jolma nasitongi. Manang nasa di hari pa ibana di saat internalisasi maupun eksternalisasi dia terus punya relasi, dia terus menghubungkan dirinya dengan Tuhan. Mau lihat mari Tuhan boy dengan sude. Tuhan na baru nama saon. Ini bana. Saya di ibana Tuhan di bagasan na berinternalisasi. Dohot songon na bereksternalisasi. Aha pe di bana Tuhan berengon hubait tuho. Molo pe hubait tudong aku dang natujol mana hubait. Alay tu ibana. Molo songoni hita manginang. Kita tidak akan pernah gagal menjadi umat Allah. Dan mungkin gagal kita. Justru hidup kita menjadi kesaksian senantiasa dan setiap waktu. Hamuna kadongan adong tolu gobaran ni jolma. Na jut tabereng ni partikenom. Na parjolo ima na ginwaran homo homini lupus. Gobaran ni jolma doon. Gambaran diri manusia, homo homini lupus. Ado maksud nih, manusia menjadi serigala atas sesamanya. Ima homo homini lupus. Manusia menjadi serigala. Najolo ahadu langon, alai dungadong di bana, isi do siya langon wae. Dongat tubuh pe diambil lo ina kan? Mulai menjadi serigala, dia buas, dia menggigit, dia mencengkram sesamanya. Ini gambaran manusia jahat. Alaya dong do gambaran di jolma, naginoarana homo homini angelos, angelos itu malaikat. Manusia menjadi malaikat atas sesamanya. Hibak dunian, mulu arong songoni. Bui jolmai gebehera suruh-suruan ibana tudongan nai. Saya lu bisa simu sa ibana. Adong si tanggungon beres sudah ibana ibana. Adong ngarasa desa tenang maho selesai ho masalam. Tuani dua dok tulang. Tuani dua dok bere. Anggodang ngama aku biau. Enak kan? Jadi posisi dia terkadang melebihi seorang malaikat. Alaihamuna kadongan boi do jolma sahat tu homo homini angelus. Kalaupun ada yang bisa, berarti itu artinya kita sudah beranjak dari kodrat kita yang sesungguhnya. Anggo di jolo di debata, taluas masuru-suruan itu tong gabi suru-suruan. Alay yang gohamu, unang pola berusaha mu gabi suru-suruan. Unang pola. Biarlah kamu menjadi dirimu sendiri. Biarlah kamu menjadi manusia. Napa toluhon? Homo homini homo. Manusia menjadi sesama. Manusia menjadi manusia bagi sesamanya. Aku na parjolo kejahatan di kan? Homo homini lupus. Napa duahon? Itu mengingkari kodrat. Itu juga tidak baik. Suatu ngarong siak kau mengingkari kodrat na. Molo amai bana amana tutuma. Unang ingkari kodratmu. Molo ina mak, unang ingkari kodratmu. Awe itu si sudah unang terus nimu, nang pebo di beko. Namang ingkari kodrat do songoni. Molo ama adang buya u sa ina. Giling jo sabi pak, ay dak kuboto ina. Ipasala-sala ma aso nang isuri bana. Hapi asa nang marsketer roi bana. Siga be. Unang saya ta ingkari kodrat tak. Jadi dah tetaplah jadi kodrat. Tuhan ipe na diigil siyak kita hola sitok kita gabe jolma jadilah menjadi sesama bagi sesamamu, jadilah menjadi manusia bagi sesamamu manusia. Kamarulup-ulup suruh-suruh di banu gijang hola sitok kita. Asipatan na juk do kita dang sitong. Makana muncullah sonata dokoni jolma si dua huruf dak sitong baybana. Muncullah songon nai dokko munai jolma si opak huruf. Itu kan? Ala naso sitong do ibana. Jadi sekarang saudara-saudara,
Mari kita kembali kepada kodrat kita. Jadilah menjadi sesama bagi sesamamu. Justru kita dipanggil di tengah-tengah dunia. Walaupun Tuhan memberi mahkota kehidupan, yang penting kita jalani kodrat kita sebagai manusia. Tidak perlu menghina-hina dirimu. Tidak perlu mengangkat-angkat dirimu setinggi-tingginya akhirnya jatuh. Berjalanlah apa adanya. Terima dan syukuri apa yang diberikan Tuhan di dalam kehidupanmu. Kamu nak kadongan di ida sidau tido hamuliau ni debata sian akan natinoppai. Langiti natinoppadoi, bulani natinoppadoi, aka binatang na di darat, dohot pidong na martonga-tonga langit, dohot akadek na di bagasan naik, di daibana hamuliau ni debata adong disi. Saunari tarida do hamuliau ni debata siak koina. Tarida do pesia dirim hasangapo do hamuliau ni debata. Baru asa tarida. Asal masih tok kita madala ni nguluto na sa tarida. Las doroha diakalan sia ni huria HKBP Bincarongon. Molo bertahan di hari hatuon na molo idokon akka parlawak-lawak ngay dokon nga bautano hamunina nang pe dangi ko dang sude parjulan siya mati adong ko naposo parjulu majuluan ya kalian siya. Alay ketika mereka setia di dalam Tuhan, di hari koton nasida marsaur, di hari koton nasida marminggu, asa gabi jamita doi dihita di generasi muda. Jadi torosok kamu mahaburjo munay akamang kaina. Pataridaho kamu kodrak muna nasi tok kamu songon ama, songon opung doli, manang opung boru. Alana rikot aka generasi muda nuaing mendapatkan keteladanan, gambaran yang ideal. Kadang kami ini mereka itu labil. Mana yang mau harus diikuti? Dia gagal melihat ayah ibunya sehingga dia menggandrungi artis dengan gayanya seperti itu. Tetapi di saat mereka melihat opungnya mungkin, di situ martangi yang opung na, molo gajang petangin opung na hula pebana pertangi yang dope opungku. Daripada opungnya ladak kayak martangi yang holan na marhata baraksi terus, holan na muruk-muruk terus, molo duk songoni ngagagal beto. Jadi hidup sebagai ciptaan Allah, harusnya kita memperlihatkan kemuliaan Allah dari diri kita, dari kehidupan kita. Alani no marga cara talau pasangapod debata no marga marhite ngulut tai do parangitai. Memang boi do tahatahon puji-pujian hasangapo tu debata secara deklaratif do liturgis. Mulai dok memuliakan Allah secara deklaratif manang na liturgis bah. Heranay parminggu rodi. Sangap di jahuba, sangap di jahuba. Alay ulon na dakya pasangap po jahuba. Itu kasangapon na deklaratik dui na liturgis. Alay molodunggo marhiting ulumi di pasangap po debata, dipakeho narong dihoy pasangap po debata, dipakeho ngulumi lawa bay na dinggan, dipakeho narong na dihoy laho mangurupi dong amu. Disido hita pasangap pon debata. Di bagasan ngolutta. Di sada pertangyangan ni ruas ni huria kabipi nga amen-amen atau nga saibe. Adong go suku-sukun di sada ruas tu perhalado. Adong go pigay di si kasih tua adok padita. Jadi suku-sukun ni ruas songonon. Amang do mutu jamita nakingan hido. Ninde bana. Siatano do dito padebata jolma alay hubereng nunga marasing-asing jolma di portibion nabuado ate toho do pe siatano dito padebata jolmai alana adong do jolma di tano parmuruk-muruk adong jolma perbeda-beda jolma harbe biasana adong ko jolma pertangis-tangis. Adong ko jolma nagijang rohana.
Adong ko jolmay na holan na manigay karisuna. Bahadi amang. Isukuma songoni tu parhaladui. Alero mapad ditay majawab. Amang anggo suku-suku mula suku-suku nama Allah nalay dang pola padita mangalusyon. Pinasa matu situan inna. Ujung gabe situay na mangalusi. Aha malus ni situay ima damang ruas nami nahina holongan. Memang siatano do dito padebata jolmai jala molotung salpu pengulu na siya kasyanganon mula doy gabetano. Alay muli suku kamu naking buasa adong parmuruk-muruk, basa adong parbada-bada. Ya, molo diberek kamu adong jolma parbada parmuruk-muruk. Tonggo siya tanoy di toppa. Alay siya tano sengketa inna. Jadi molo jolma naholan menegay karizuna, menghancurkan, merusak. Tonggo siya tano yamang di toppa. Alay mamereng tanona do. Mungkin ibana di toppa siya tano longsor ina. Molo tano longsor atong manigay dos terus. Adong ko jolmo na plin plan. Dak kata manugo hata botari hata manugot. Nabama ha jolmo nyon. Tonggo amang siya tano do di toppa. Alay mukira siya tano timbunan may ay labil do pa ibana. Ana sokyan tepu suruk muse dang stabil labil to tanah timbuna doy kan mulu adong jol mana songoni adong muse didokon imada jadi mulu halak ngeyelon bado nina mungkin tong ko siya tano di toppa alay siya tano liya marai nina oi do ate mulai siya ni gabi mga tusi do ruasi laos disormit matu dirina. Au nuaing Tuhan. Siya tano dia daw di toppaho. Asa hamu nak kadongan anggo ruas ni HKBP bincarungon di toppa debata siya tano dia do. Molo gijang dorohana siya tanah pegunungan doi. Tanah tinggi. Molo boros doi bana. Holan na suka belanja berarti siya tanah abang may di toppa. Ehon na belanja terus. Jadi sedia do hita di toppa. Molo rajin do ibana martangiang, rajin beribadah berarti dia dicipta dari tanah yang suci. Burjudo hamu hate beribadah hate. Burjudo hita beribadah hate. Dang ite lepo padita lero hamu ison. Ido kan? Dang igurdak situ hamu lero hamu ison. Burjunai hamu. Hamu marana tinoppan na siya tano na badiyay. Torsok kamu may. Naing matari na siya dirit tabi. Hasangapod dot hamuliaw ni debata. Jadi si David disodak kolan na madokko di bana pinuji ma debata. Alay berusaha do ibana. Nang marhite dirina sotung targasip halak ala ningolukku. Asa dipuji halak toktong debata. Marhite hajong-jong aku ke hadirakku. Ido no marga. Dingolutta. Gabe jol mana marguna mahita. Napatari dahot toktong dirita. Si puji dohot si pasangap debata. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan. Ditugu-tugu hatam nabadiyay rohami. Mangatusi taringot tu hasangapo dohot hamuliommu. Di patari dahok kodoi. Marhiti akana tinopami. Ay soha suhatak kami. Songod dia tibbo niro di langit di langitan. Dak kasuhatak kami sadia bagas na di bagasan akalautan nang naditoro ni tano. Bahkan taringot tu diri nami dang boy huaso hati hami songod dia partording ni isa luhutna. Alay sudina tinopami di ramoti hodo di sari hokodo nalea boy gabe sangap na humurang boy gabe tugu boy gabe jolma na luar biasa. Ale Tuhan ido hape tibaga sa ngulunami toktong do hami porsea hodo na mangatur saluhut ngulunami hupuji hami maho toktong di sadot ngulmit ni ngulunami paso-paso mahuriamon paso-paso nangakaruasmu saluhutna diberi korona masa di hami Tuhan akan amarsait senak kana tua-tua nang senak karuas ni huriam asiroham paso-paso manasida leonom muhamalumon ubat nang sipanganon paso-pasomu di nasida
asa toktong jup panglas ni roha. Ale Tuhan, dongani jala ramoti hami di bagasan nak kaulaun nami, di ulaun siganu pari. Saina denggan naturema hulahok kami. Asa di bagasan akaulau ni, toktong guarmo na marsangap. Mga sahon Tuhan nami Jesus Kristus, martangyak kami jalo matangyang nami. Amen. Mari demahita hut papung peliatas yan buku de nomor 110. Tatang yakoma peleata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Hupa sahatami masya na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang ni silehol-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho.
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata nami di bata ama anak doh todi parbadia. Nabadia doho jalagok hamuliommu liat portibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saliling-lilingna. Ala asini roham naung sahat tuhami doho tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung di papa terjala di patad dahoko tuhami hadiriommu. Holong ni roham, asini roham. Labas ni roham, hasesani dosa, hangulunan sogot, arta silehonommu sogot, rodi uhum sidabuonmu sogot. Nasohabilang do sude nai, ay nasodung ni atusan ni jolma, di patorakodo tuhami, nasodung di ida ni jolma, di patarida hokodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion, di buakodo di hami. Naso tarlehon ni portibion dilehoko tuhami. Alani ihu pasahat tami matuho daging nami, todi nami, roha nami, rudi saluhut nadihami. Asa patawommu hami tu harajommu nadi banua gijang. Hodo nama no pahami, ubay na tubuh hami tu hasyanganon. Say toppa jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon. Gabe partohap di hasyangan, narosugut di labung mi. Na uduk jalan naserep do rohanami ro tuho mangalehon rohanami say bae mai inganammu say homa mangula jalan margogo di bagasak kami say paujung ulaw ng pinukam di hami naung sinahaponmu goarmu tuhami naung tardidi hami tu bagasan goarmu na badiyay asa hami diho jalaho di hami say lam tanggali rohana buruk siyak kami jala solukon rohanay baru tuhami asa badia parangenami pabua naung mauliate rohanami tuho say pargogoy mahami asa ho parangeho kami sudina ni dokmu tuhami pabua naung tutuhami anakmu jala panean di hanguluan sugot say payan ma barita nauli di hami asa adong pargogonami saliling hubulus sami hasyanganon say patugu haporseon nami marhite-hite todi parbadia sahat rodi hamatean asa sahat tami tuho amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalau hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Horas marihita saluhut na.